soifua manuia lau Afioga Taito, ia faafetai i le Atua i lenei laolao matagofie, maua foi se avanoa ta te toe feiloai ai, ua fai foi ia si leva o aso e le i toe feiloai, lava. A o le avanoa foi faafeiloai atu ai le tatou atunuu pele i lenei afiafi. Tai. Ia, i ona totofi e le Atua so lava se fatafaitaulaga. Tama ma tinā matutua tupu mai o le tatou atunuu, ia aemaise foi o tatou paaga masani Ia lava. i le tatou polokalame i Aso Faraile o vaiaso taitasi o oe ma le Tulafono. Ia, e faailoa ai foi nisi o fuafuaga a le Matagaluega, o nisi o fautuaga aua le saogalemu o le atunuu. Ia lava. Ia, ma ka fai ai kala o le alii lea o le Akau. Ia. O le, ia. Malo, malo le folau o lou sa. Talitonu o lea lava e te i luga o le o le galuega. Ia ua tuua lava ona o le faamuamua e lau susuga e le selu atu. Ia e te faamuamua lava lou atunuu, sa atunuu e pele i lou finagalo ma lou loto. Lea lava ua faagalo nisi o galuega e toe foi i ai se taimi. Ia lea ua e sau se i faamuamua e fai se tala. Ia, o lo o molimoli mai ia le ia alofaaga Afioga ia Ataua, o lo o le numera 9. Ia, ua le, ua le taumafaina le fualaau, atonu, ia e le faatonuina ia lau susuga ia po o le a se tonu ua le muamua e tuua le malu nei. Ia, te ui atu ai i ina i Middlemore pe a tusa ai ma le faamoemoe. O lona uiga e foliga mai ua lea, o lona uiga e foliga mai ua ua tau tulaga faaletonu. Ah, ua lea na ou, o lea na ou maua le telefoni. O la ua i le fale o tagata matutua. Oi, ia. Lena la. Le la lea la ua iva. Lea ua transfer agai i o i Middlemore. Ua fai si ogaoga o tulaga o lo o i ai scouts. Toe foi mai loa. Ia. Ou fai loa e saa le vai o le ola. O le, o le mea lena e matuai, matuai ou le ofo lava. Omai, omai o le vai o le ola, o le vai o le ola. Ia, faamalulu atu le atau e le faatonuina, sili loa le sasaa o lau vai aua le toe taumafai. Aua lea ua saunoa, lea ua saunoa le alii mamalu o le Malo, o ai se isi o sili? O le afu lava o le loka, o le loka pe a le sa. E pau lava lea o le mea ou te faafetai ai le Afioga Ia, faafetai. Savea po o le Susuga foi i le Ataua. Ia. O le alofa i le atunuu. Amen. Ah, aumai le vai e le ola mo le atunuu, ae inu ia le Coca-Cola. O le, kusa o le valaau le atunuu, e omai e, a le kulaga fagu Sprite, e kulaga fagu Coca-Cola, ua le iloa la, lea la fai mai, ua le ogatasi le futia ma le umene. Ah. Manaia foi le suega o le, o le $5 e faatau ai le fagu Sprite a le. E makaukĩa. Ia, e taupuleola i le alofa o le Alii. Ia, se taimi foi. Ia, ia maua le malosi faafouina, ioe. Ia, ia e le faamalologa a le alii Sikauso. Oo loa i le Aso Gafua. Ia. Po o taeao ua le sau ia le Afioga Savea. Ia. Ia. Kapenga mai se kaieke. Ia lau, o lau fai mea faalogo atu ai lau susuga i o le Malo. Kapenga ua lava uma le kaseleni. O lo kala e masani ai mavaega. A itiiti logo mai, a tele logo mai. Ai, o ke iloa foi le faafofoga mai ia te faafofoga mua. Ia, ia. Sauni foi e fai mo kākou se fai mo fogo o le kākou, o le kākou, ah, o le kākou vaega kākou savalivali kama o. Ia. O vai aku a ua, o ua, ua kau ike anei, ai longa e. Ua, ua, ua sesega o le kama a, kulou a, vaku foi paia ma suafa mamalu a. Le faaletonu. I. La foi ua ma'i koe ma Asiata. O le, o le vai lau alii ia le le faia le vai. Ia faatalofa atu i la outou faa-Asiata. Ia, O le, o le mea sili na taua, vaku foi le talanoa, o lea ua tuumuli atu Scouts ia, ia Seumanu po o Fogamua, ia la foi ua, ua aumai lana ia lagolago mai. Po o le a foi se mea logo atu, ia la, o ia lava la lafo atu i ai le faamoemoe. Ah. Ia e malo faafetai, maua foi sa ata o lea ua e taunuu mai. E a mai le vaiaso, o lea foi ua tatou ua ifo atu lenei vaiaso i le agalelei o le Matai, o a mai tulaga o le galuega. O le, o le vaiaso lenei ia, e pei lava foi o le tele o vaiaso o le savaliga foi o le Matagaluega a Leoleo i ana fuafuaga. Ia lava. Fai si pisi o le Matagaluega a Leoleo i le tele o nisi o latou mata, tiute ma matafaioi sa feagai ai. Ia, e i ai foi nisi o fuafuaga a faalapotopotoga eseese, ia na faatasi atu ai le Matagaluega a Leoleo foi lele, ia vaega o le tatalaina o nisi o auaunaga. Ia avea foi lenei itula o le afiafi. Ia avatu ai le faamalo ma le faafetai i le tatou 360 po o le 360 tautua trust, ia le tuafafine ia Romana ia ma le uso foi ia, ia ma Fetu ma le, ma le nofo a alo. O lea ua tatala, Ia. o le nofoaga lea e mo nai o tatou tamā ma tinā matutua, manaia ia o le nofoaga lea. Le sa fai i nisi o nofoaga, peitai o lea ua tatala le latou nofoaga fou i le numera 7 Princess Street i Otahuhu. Toeitiiti lava faafesagai ma le Ofisa o le Matagaluega a Leoleo. O le taua o le vaega lea, e i ai foi ma le tatou fetu o le Pasefika, tele ia o tatou faalapotopotoga lea o lo o ave i ai le fesoasoani mo nai tama ma tinā matutua e mafuta ai. Ia, ma talatalanoa ai foi ma faafesoaai foi lele ma latou paaga. Ia, e avatu la le faamalo i le tuafafine a Romana foi ma le aiga ma le aufaigaluega, ia ona o le silasila mamao, lea ua tau lau o le faamoemoe sa tausinio i ai ma finau i ai o se nofoaga tumau, ia aua ia tama ma tinā matutua, ia lea la na sa ou le avanoa ona fai sou pisi. Ia a lea na o atu ia nisi foi o le Matagaluega o le Pacific Association ma le tuafafine ia Esther ma mafuta atu i ai. So se taimi ia a asiasi ai foi e po o le a se vaega e mafai, e mafai ona fesoasoani ai foi le matou pitolaau. Ia avea foi lenei avanoa ua laga o lea, ia lea ua fai si umi laitiiti atu. E avatu ai le faamalo i tamalii o le tatou atunuu, lea ua seei mai le local board. Ia, moni lava. Manaia ia o lau, ia, le uso ia Lorenzo po o le tofa foi ia Lia Manaia. Faapea foi Reese, ia faapea foi ia le afioga Pali. Pali, Lapelapeo. E le ma'i lava le tatou igoa Pali. Moni lava. Ioe, ia e avatu le faamalo ona o le finau foi mo le tatou atunuu ma le sailimalo. Ia, a o le vaiaso lava ia, fai si pisi. Tele ia taito o faafitauli. Faalavelave i luga. Ia, e le gata i faalavelave, a o le le usitaia o Tulafono. Aemaise lava le tatou atunuu. Ou te le tautala i le toatele o nisi o atunuu, a o le tatou lava atunuu ona o le tatou polokalame, o le polokalame Samoa. Aemaise lava i luga o vaega ia o tatou fua ia o lo o faa... Moni lava. Faalelelea i luga o le... Ia, o le isi vaega, o le le faaeteete ia tatou taavale i luga o magahala. Ia, le faautauta. Ioe, le faautauta. Ia, e le gata i le taaalo. Ma le isi vaega ua ou vaai i ai, o fai si maualuga foi o le numera o tagata Samoa lava ia, o lo o aafia i sauaga i totonu o aiga. O le isi la vaega lea sa pisi ai le Matagaluega. Ia, o le isi vaega e pisi ai le Matagaluega, tele o nisi o fonotaga e tau sailiili ai, sailiili ai ia nisi o metokia, po o nisi o vaega e mafai ona faatinoina e le Matagaluega ina ia kiliva atu ai nisi o fautuaga aua le saogalemu o le atunuu. Fai la si pisi o lenei vaiaso. Ae faafetai i le Atua, o lo o maua pea le ola ma le malosi o uso ma tuafafine o le Matagaluega, ia e tautua ai le atunuu. Ia, ou te talitonu foi, e le o toe po malae, tele ia o taimi e faitioina ai le Matagaluega i le le sao ona faatinoina o latou galuega i le taimi, i tele o isi taimi, ia ae aso atu vaimalu i puega i le atunuu. O i i foi Taito, o le taua ia o le tatou fautuaga lea e avatu i le tatou atunuu. Malie lava. Afai lava e te silafia e le o sao ma atoatoa ona lelei le faatinoina o tiute o le Matagaluega a Leoleo, ave lau faitio. Vili, vili le moa. E le gata i le vili, ae ave lau faitio i luga o auala lava ia e ave i ai au faitioga i ni au tusitusiga, ina ia tilotilo le Matagaluega po o sao, faamaoni ma maeaea ona faatino tiute o alii ma tamaitai o le Matagaluega a Leoleo. Malie lava. Manaia. Tulaga lea ua e talanoa i ai, aemaise foi o lea foi e tapenapena, e le o po le silafia e le mamalu o le tatou atunuu, o lea foi ua agai atu foi le tatou maimoaga foi o le mamalu o le atunuu, le gata i Aotearoa nei, o atunuu o le lalolagi, Samoa lua le atu Pasefika aemaise o nisi itu o le kelope o lo o faapena ona nofoia i ai foi le mamalu o le tatou atunuu, ia aemaise o lo o logologo pea i pea le tou pitolaau malu o le Malo tulaga uma. Ia ua fiu foi outou e fai, e taumafai lava e logologo, a o isi foi e le faalogo, ua ova le mitavale, tulaga faapena. Ia manatua foi le tausaga lea na tea nei po o le tausaga i tua lea foi na ia maliliu mai ai le toalua, e le o nonofo lea i luga o le fale o le taavale, ae o i le atoa, ia ua palalasi mai ai, ona o le a? Ua ova le mimita, ou te le iloa e au. O le manatua, o le upu moni ia Taito ma le faafofoga a le atunuu, o le maliu, pei lava o le emo o le maka. Moni lelei, e le sese le saunoaga. Po o le a le fai mai o le poto i fea ma le tele o lou silafia. Ia lava. Ae e te le usitaia loa Tulafono saogalemu o le auala. Tupu loa le faalavelave. Tupu le faalavelave. Pei lava o le emo o le maka. O le isi vaega lava ia manu lea ua ou manatua i le taimi lenei i tatou savali nei, faamolemole, afai e te silafia o lo o savavali po o fai foi se parade a nai o tatou uso Toga po o faamolemole, aua tatou te o e taumafai e faatupu le faalavelave. Nā la. tuu pea i latou e fai lo latou fiafia. Malie lava. Ona o le isi lea mea na ou vaai ai i nai weekend ua mavae atu o tatou parades ia, e uma, uma, uma le parade, fai fusuaga. Sao lelei. Ia, e faigata ia ona fetuunai e aiga pe a logo atu i le Matagaluega a Leoleo ua i ai se isi ua maumau le soifua o le latou aiga ona o mea faapea. Ia, ona i ai lea o le taimi foi lele ua toe malifa mai le tuuaiga o le Matagaluega a Leoleo, ae leai. O lea e tuu atu le avanoa, fai ai le fiafia ma faatino ai le lagolago. A, se sao ia Poki ia, se le mentoring a le mea e tatau ona faaaoga. A, Aua le alu a kulu mafaufau i le pale. E tatau ona e alu e te tafao. Ae i ai sou faamoemoega autu e te toe foi mai i lou aiga. Sao lelei. A, ae le mafai ona tupu le vaega lea pe a oo ina malosi le suaava, malosi foi le fualaau faasaina, malosi foi lou ita ma lou a, fia faalialia. Aua o le upu moni lava, o le, mo le faafofoga a le atunuu, ua oo lava i le 11 tausaga i le atunuu lenei, ua iloa fasioti tagata, tulou le faafofoga a le atunuu. Le se le saunoaga. Ua iloa faatino ma faaoo manuaga i nisi o tagata. Tele, tele. O lona uiga la, ia, ua ala ona tatou talanoa umi i le vaega lea, ona e i ai le talitonuga o le Matagaluega, o lo o i ai nisi o tatou fuafuaga o lo o faataatitia e le atunuu i ni a latou faalapotopotoga o tatou savali ia. O lea ou te talitonu e amata atu taeao, o nanei lea foi tapena i te ua oso foi se mea nanei a, ae mautinoa lava taeao ma le Aso Sa. Mo i latou o lo o fuafuaina ia faatasiga, faamolemole, o le saogalemu o le lautele e tatau ona e tilotilo i ai. Afai loa e te vaai atu ua faateleina ua le mafai ona e faia ma e taofia, a. Valaau leoleo. Valaau Matagaluega, fai se fuafuaga lelei, a. O le vaega lea. Ia, valaau Tulafono. O, e silasila nei i ai tatou. I tatou mea faapapa. Ia. O lea la amata ona tulei mai ina ia faasaina. Ia. A. O le mea foi lea, e ono oo i ai tatou savali pe a tatou le faaeteete. Faaeteete. Ia, Moni. Taatia mai la le savali i le aukafa. Ia. Ae tatou talanoa i nisi o fuafuaga na i o tatou aiga, o faalapotopotoga a tatou nuu, Ia. ia po o mafutaga foi o lo o faia, ia aemaise foi o i latou e o e tafafao. Ia lava. Ona o lo o vaaia pea ma le faanoanoa i latou o lo o manunua i le weekend. I pe a fai misa i nofoaga faitele. Moni lelei. Faamolemole Samoa. E le mafai ona taofi e le Matagaluega a Leoleo lou alu e te tafao ma taumafa le ava malosi. Ia. Pau lava lea o le mea o lo o faasaina e le Matagaluega a Leoleo i lalo o le Tulafono, e le tatau ona e tagofia fualaau faasaina. Ia lava. O lona uiga, o le uiga o lau faamatalaga, afai o le a sauni se tafaoga, vaai se tagata e le taumafa ava. Ia. Aua le taavale. Fealuai, vaai, e le gata i le aveina o le taavale, a o le vaaiga o le autafafao. Ia. Ma o ia foi lea e tatau ona faia le faaiuga o tatou ua uma, ua tatau ona o le fale. Foi loa. Foi. Ia o le fautuaga foi lea i nai a tatou fale kalapu, tupu mai o le atunuu o lo o i ai e ona fale kalapu nei, a e vaai atu loa ua amata ona vevela la te ua te ua tupu se faalavelave i lou fale kalapu, ua tatau ona e faia se fuafuaga. Tapuni loa. Faamaopoopo loa. Lasi uosi loa. Lasi uosi loa. Ta loa le pese mulimuli. O le pese mulimuli. Aua e laa e tapuni mai le faitotoa. Aua kauga i fafo. Aua ne toe i ai se isi e sau. Io, kauga i fafo. O lelei. E ese le taua o le vaega lea. Ona o le tele, o le upu moni, o le tele o falekalapu lea e i ai nei, o tamalii o le tatou atunuu lea o lo o onaina falekalapu nei. Ia avatu foi le faamalo ia i latou o onaina tatou falekalapu. O le, o le isi lea vaega, aua e o ai i le Matagaluega a Leoleo, ona e le o se vaavaai vale. A o le o e taumafai ina ia faamautinoa o lo o saogalemu. Filemu. E ese le taua o vaega ia, ia mo fuafuaga. O lo o i ai nisi o tatou taaloga o lo o faatinoina i le weekend lenei. Yeah. O le lakapi, o le pai faamolemole. Afai ua tatou o e tapuai, tatou tapuai faatamalii ma tapuai ma le filemu. Fiafia. Patipati lava. Ioe, afaiga, fiafia. Patipati. Ioe. Aua le... A malo, fiafia ae aua le faifai i le isi au ma le kupu o le pisa. Ona o lo o vaaia le Matagaluega a Leoleo, o isi lea nofoaga o lo o tele ina fai ai ia fuafuaga ma vevesi. Ia ona aafia ai foi laia lea. Ma le tala e manua ai. Ioe, ia e onosai, se onosai lou ika. Onosai foi le ova o lou fiafia aua e te faia se upu masoa. A, e ese le taua. Aua e a kama ka a le vevesi. Ae afaina koe ma le au makamaka. Mo le au maimoa. A o le isi taimi ua amata atu i tua i le au maimoa. Amata atu i tua. A, Ae o le tagata lea e amata, e le i lakapi E le i lakapi, e le i se mea na o le ave vai, ave vai. A lea ua sau fia kama mamafa. Kama mamafa. E matautia. E sele taua o le vaega lea. Ao, e le isi vaega e fia talanoaina i le afiafi lenei tatou. O lo o i ai se faafitauli o lo o tupu i totonu o aiga. Ia. E le gata i le va o matua ma fanau, a o le va o ulugalii. Ia lava. O lo o i ai se vaega o lo o fāoa ai e le tamā ia le aiatatau a le tinā ma le fanau. Ia. Pe fāoa foi e matua le aiatatau a le fanau. Fanau. O le uiga o lea faamatalaga, ua le i ai ma se isi faamatalaga a le tinā po o le fanau, po o le tamā foi ma le fanau, po o le fanau foi, ae ua lokaloka i totonu o latou fale ua faasago i fafo e latou, e latou matua po o le va foi o ulugalii. E i ai le vaega foi lele o la ua fia alu le fafine foi i lona aiga po o le mea ua sau aiga soo, a, ae faafefe e le, e le tamā o le aiga, pe o le tamā foi ae faafefe e le tinā o le aiga. Ma e manatua tatou, o lau aiatatau e te faia ai lava e oe au filifiliga. Filifilia lelei, ah, filifiliga lelei. Pe lelei, pe leaga, a o lau filifiliga. Ia, saoloto. I saoloto lau filifiliga. Peitai, ua fai si faatuputupulaia o i latou, ua le mafai ona faaaogaina, ua saisaitia, se ua faafaigofie. Ua fia o ese, ae fai mai le tamaloa, aua ne i alu ese ma le fale, ke alu ese leva i le mea e te o i ai. Ioe. Soli le Tulafono. Soli le Tulafono. Ia lava. Soli le Tulafono. Aia, ke le E ese le taua o le vaega lea faamolemole Samoa. Mo tamā i le va o oulua ma tinā, faapea foi tinā i le va o tamā ma, ma le tamā. Afai ua fia alu lau, lou toalua, po o lau paaga, e le mafai i lalo o le Tulafono ona e lokaina le fale, pe lokaina se potu, ae loka i totonu aua ne i o i fafo. Soli le Tulafono. E oo foi i lau fanau, aemaise lava fanau foi lele i le 16 tausaga agai i luga, e le mafai ona e lokaina le fale pe faia se gaioiga ina ia loka ai ma taofiofia ai, le mafai. E ono aafia oe i le vaega lea o le kidnapping. Ia, ae sa. Po o le faamalosi foi lele ua, ua, ua ave faamalosi. Ua e solia le Tulafono. Mm, Ku e. Ae matautia la mai lupe o tano. Matautia la le loka o loka o poku a lau alu. Lau alu. Lau alu tama, lau alu ka fao. Tele le faafitauli. Ua i matautia. Afai o e faia, faamolemole. Tu. Lau fautuaga e tuu. Tuu loa. A, afai a ulua misa ma le tiga o le aiga, po o le tama o le aiga, ua fia keva e alu, tuu e alu. Tuu e alu. E le mafai ona e taofia. Tuu e alu. Afai foi o le fanau, a ua fia o ese ua i, manatua, e lua vaega. Ua alu fia alu ese le tamaitiiti, tulou lava le faafofoga a le atunuu aua ne i tetena i le i le finagalo o le tatou atunuu. Fia alu ese le tamaitiiti, ua fia tama ma fia teine matua. Ia, ia. Tuu e alu. Tuu e alu. Tuu e alu, a fai o ona uiga na. A ia ave e le upu lelei. Ave le upu lelei. Tuu ia ma le upu lelei e alu a la ua uma ona tuu. Faaaoga le aiatatau. Ala. O le isi tamaitiiti ua ala ona fia alu ese, e le o se vaega faapena, a ua fia alu ese ona ua i ai lona popolega i lona saogalemu. E le mafai ona e taofia. E ese le taua o le vaega lea, ona o lo o i ai nisi o le atunuu o lo o valaau mai le Matagaluega a Leoleo i le taofiofi o i latou i o latou matua, po o le tinā foi ua taofiofi e le tamā, po o se a se a la tama e taofiofi e tinā, ae pei lava foi lea o le malosi foi o le, o le itupa malosi, latou te faafefea ai ma taofiofi ai ia le tinā ma le fanau mai le o ese. E le o sau aiatatau e te pule ai tulou faafofoga le atunuu. Afai loa e te faaaogaina seseina lau aiatatau faapena, ma e faoa esea le saolotoga o le faaaogaina o le aiatatau a le tinā ma le fanau, o le upu moni ia, Loka. E loka oe. E ese le taua o le vaega lea ona e toatele nisi o i la o le tatou atunuu o lo o faia ma le lē malamalama. Ia. Ia e tai ogatusa le vaega lea. Ma lou taofia o tusi folau o lou toalua ma lau fanau. Fanau. E le mafai ona e faia. Po o lau fanau moi i luga atu o le 16 tausaga agai i luga atu, po o lau fanau liliu mai, e le mafai ona e taofia i lalo o Tulafono o Femalagaaiga, Immigration Legislation. E le mafai. O lau fautuaga, tuu mea totino i latou e pule ai latou. Moni Ae sefe mai oe mai lou lavelavea i le Tulafono. E ese le taua o le vaega lea, ona o lo o aafia ai nisi o le tatou atunuu. E lua vaega, o le lē malamalama, ia ma le musu e talia ia vaega o le Tulafono ae fosi ai i luga malamalama ma lona malosi. O vaega la ia. O le isi vaega Taito. Ia. Fai si tele o alo ma fanau o lo o avatu i totonu o tatou falemai. Ia. O lo o i ai manuaga tugā i o latou tino. Alofa e. Ae leai se faamatalaga maumaukuku ma le manino i le mafuaaga. Lea e taua i le faa-Peretania, unexplained injuries. Ia, ua le taua tamaiti. O lea na matou omai o lea fiva le alii, ae avatu se fai atu le siaki o la e laulua le ulu. Tulou le faafofoga a le atunuu. Ia, o le kuaua. Ia, pe ugoa pe malosi. E matautia. E leai se pulu faapena. E le, a, e leai se lala vevela faapena. A, o le upu moni lena. Ae avatu e fesili atu le falemai e fai mai, tailo. A, o le taimi e iloa ai e le falemai ua i ai se vaega ua masalomia ai le afaina telefoni. Lea na i ai, e faia le vaega lea. Manatua la, e ese le taua o le vaega lea. E ese le taua o le vaega. Afai e te silafia ua sasi oe. Ia. Tautino solo le malo. Tautino. Tautino solo le malo. E ese le taua o le vaega. Ae afai e te silafia o oe na e faia aga e te pepelu, e ta'u mai ai, e le i sou salamuga, e faia la ma lou silafia. Ua e puapuagatia se taimi o i luma. Tele le afaina. E ese le taua. Ua e le alofa oe ia oe. Ua e le alofa oe ia oe, ia ma lau fanau. Lau fanau, lou aiga. Aua e tele le afaina o alo ma fanau. O le fautuaga la i le tatou atunuu faamolemole. Vaai faalelei alo ma fanau. E ala ona e le silafia le mea na tupu i lou alo, ona o la e fai si ou pisi feau ma galuega o le aso. Ia, e le tio foi i se isi itu. Lua, ua e tuua i tamaiti laiti e vaaia ia alo ma fanau pepe ia po o tatou fanau iti, ae le faia lou tiute. A, e ese le taua o le vaega lea. Pei ona ou taua Taito, o lea o lo o i ai suesuega a le Matagaluega a Leoleo o lo o faia e le tele o matua ma aiga. Ia lava. Ona o manuaga e le o i ai se manino, se faamatalaina i mafuaaga i alo ma fanau laiti. Tautia, a. Ka ma tautia. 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 E ese le... Leva ona feoai ma manua o le tino. A. Ae le iloa. Ae le iloa. Ae le iloa. Manatua la, e i ai le taimi e tuai ai. Sao lelei. E toe o atu i le falemai, ua fai si tuai. Tuai. E ese le taua o le, o le vaega lea. Ia, o le tele foi ia o nisi o faafitauli o lo o tupu i le taimi lenei. O le fautuaga i o tatou aiga, vaai tama ma tina matutua ua fai si matutua o lo latou soifua po o pupulaga foi le soifua. Malie lava, Tuamanavao. Ia e faaeteete pe afai o lo o feoai i latou nei i taavale. Ia, ia. Ia au lava ia ma lau fautuaga. E matautia ke Ua tau i ai se isi. Ia, ia. E alu e feaveai. Feaveai luma tua ma koe. Sao lelei. Aisea? O lo o te fai si tele o tatou taavale lavevea. Ia. Ona ua oso mai. Ia. Ona i o tatou tama ma tina. Ua alu le itu sese. Alu le itu sese. O agafi ia tulou le faafofoga le atunuu. Koe kiki au soaga le taavale agafi. Alofa e a. Si koe ua alofa lava i si toeaina faaemu falau koe po okay ia fai mai lai okay. Alofa e malo. E foi lele ua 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 alu i le isi piko. Ia. Sau le isi piko. E le o mautonu le toeaina. Po o fea sao le auala la e alu ai. Po o fea sao, po o sao pe. Ioe. O lona uiga faamolemole vaai a tatou alo ma fanau pe te alu foi ma oe. Alu e feaveai. Amuia, amuia outou o lo o soifua nai outou tuaa. O le vaega lea e faaeteete ai ma le avatu faafautuaga i le Matagaluega. E oso loa le mai o le toeaina ma le loomatua. Ua matautia. Tele ia o le afaina, o le tusese o le vae i luga o le vae penisini, o le tu le vae taofi. La e faapea o la e taofi. Ioe. A o le penisini la ua toe penisini, e tele la a le lavea ma maimoa lo latou soifua. A o le lautele foi o le atunuu. Lavea koe ma isi. Lavea koe ma isi. E ese le taua nai. Tele le afaina. Ie, tele le afaina. Tele le afaina. Nai vaega laiti na e amata ai le ta polokalame lenei afiafi Taito. Manaia tele tulaga lea ua oo i ai le saunoaga aemaise lava o le nai o tatou tuaa ua tauafiafi le soifua lea lava ua manino i le fautuaga e le o aoaia e Laupua Tamafaiga pei o le saunoaga i malu o le Malo Samoa le atunuu pele aua lava ne i tuua nai o tatou tama ma tina. Moni lava o na ua iloa feoai le taavale. E i ai taimi e galo ai pei ona saunoa Tumanavao, e galo, confuse foi lele po o sao le auala la ua alu, ae le iloa la ua alu i le itula sese, le ituala sese. O i ina la, talofa e, a omai la o tamaiti foi e le mafaufau la e omai i le ituga, e le taitai tu ai tamaiti. E omai a, ia, a o se loli foi sau le atoa le mafai ona talofa e. Ia o i ina, pei o le fautuaga lena pei ona faafofoga mai le mamalu o le tatou atunuu, saunoa foi le mamalu o le Malo ia Tupuola, o lena, e le o aoaia, a o le fautuaga tuualalo atu, e ese le manaia. Molia tatou, lea lava e aumai le taimi o alo ma fanau o le atunuu avea ma alii mamalu o le Malo, o lo o tauave le latou pitolaau, o le a? O le manatu mai ia tatou, aemaise o tatou aiga, o alo ma fanau, va o matua, va o le tama ma le tina, aemaise o le va ma alo ma fanau. O i ina lea e agai i ai ma lilifa i ai saunoaga a alii mamalu o le Malo. Faafetai tele lava. Tai tolu o le o le fautuaga lava ia i le atunuu, ia, e tuu atu ai so o se taimi tatou te mafuta ai. Ia lava, faafetai. Ae o oe Samoa e i ai le faaiuga. Moni lava. Saunoaga. Taitou ua ou vaai i nisi o matua i totonu o aiga ua le lava tatali ia uiga o alo ma fanau. Ia, moni lava saunoaga. Ona oo ai lea i tulaga ua latou solina ai le Tulafono i le faaoolima i nai alo ma fanau. O lau fautuaga lava ia, afai e te silafia e le o i ai se suiga o lou alo i fautuaga ma nisi o aoaiga sa ave i ai, e tau mai i ina, ua tatau ona e saili se fesoasoani mai se isi tagata e ese atu nai lo oe ma lou aiga. A, o le fasi, e le o le kani lea. Leai. Atili. A, o le isi tamaitiiti, atonu e i ai se vaega e ono usitai ai ma malamalama ai ma sui ai i le sasa. E i ai le isi tamaitiiti. Kua le fia faalogo. O le atili maaa ai lea. Atili ai na le usitai. Ioe, o lau lava fautuaga i le tele o matua o lo o valaau mai, aumai le alo tatou talatalanoa. Ia. Fai se kala. Ma e manatua taitou ma le faafofoga a le atunuu. Malie lava. O nisi o uiga o le fanau ua sui, ona i ai mea la e tutupu i totonu o le a, o le aoga. Moni lelei. Le se saunoaga. E vaivai i le aoga. Ia. A, e le o le, e le, e vaivai lona mafaufau i le faiga o mea aoga. Ia. Lua, e i ai le tagata la e fasifasia i totonu o le aoga. Ia. E le gata i upu faifai, Ia. a o fasi foi. Fasi foi. Ai le lunch, mea faapena. Ae tatou te le o iloa. La e pologa ai lona loto. Pologa le mafaufau. I aso uma. Ioe. I aso uma. O lona uiga, Manaia o le tulaga. e tatau ona aumai le tamaitiiti. Talanoa ia. Talatalanoa. E i ai le isi taimi taito ma e ua faamaonia le vaega lea. Ia. E le mafai ona matala atu lagona o le fanau i o latou matua. Moni lelei. Ae matala le tagata ese. Ia. Tulou le faafofoga a le atunuu. Ae sa. Muamua, o alii ma tamaitai faiaoga. Ia. Lua, o le social workers. O lea foi e avanoa. Ia lava. Mai tatou talatalanoa. Asa. A, e, e mafai ona ou talatalanoa le fanau, atonu e mafai ona faasoa mai ai i o latou lagona. O le vaega lea, o le tele o alo ma fanau, ua le fia talanoa le Matagaluega a Leoleo, aisea? E ke ulavale lou vilia loa leoleo, o la e faafefe e matua. A, e ke ulavale lou vilia loa leoleo, aumai leoleo loka oe. Ave ai oe. Faamolemole matua, aua tatou te faia le vaega lea. E le o le itu lena e suia. Aua tatou te faafefea tamaiti. A, o le manaoga o le Matagaluega a Leoleo, ia iloa e alo ma fanau ma le lautele o le atunuu. Ia. O tatou, tatou te galulue faatasi. Malie lava. O le, o le Matagaluega a Leoleo, ia, o vae ma lima o le atunuu. Ia, ia lava. Ia, o fofoga foi o le atunuu e faalogo, e faalogologo i faafitauli, ia ma vaai foi i nisi o auala e mafai ona foia ai. O le uiga la lea o lau faamatalaga, a, afai ua, ua matuai e paso lava e fai se suiga o lou alo, Ia. saili se fesoasoani. Ia lava. A, ona itu nei e ono oo i ai le mataupu ma le ogaoga o le faafitauli, pe a e le saili se fesoasoani ae faia i lou silafia ae le o i ai se suiga. Muamua, e auga ke ua sola lou alo. Ia. Lua, e auga ke ua pule le soifua maumau ai loa ma le ola. Malie lava. Tolu, e auga ke ua e mao ai. Ah, upu moni ia. Moni lelei. Moni saunoa. Ah, e i ai foi nisi o matua. Ua le lava onosai. E i ai foi nisi o matua, ua taumafai e pule lo latou lava soifua. Ia. Ua le lava tatali amioga a le fanau. Sao lelei. Pau lava lea o lau tatalo, o lau ia foi fesoasoani, aumai lava sina 20 minute. Faatatalanoa. Se i ou talanoa ai i lou alo. Sai. Pe i ai se suiga. Ia. E faia fua. Ia, faafetai. Ah, Tai tu manuao. E le o i ai a se vaega o ke fai atu, a kou o mai, o mai alii ma me se kako a, Leai. se kako chips pe, leai. Le se whangau fia ai po ni whangau. A kou o mai foi lou ofisa, e mawhai whengu o whai fuala au kofi. Whawhetai. Tai tu Ai o le manuao. avanoa lea, o sou vaivaiga, Maua le fesoasoani. Maua le fesoasoani. Tai. Aua e o le upu moni, ua toatele ia nai o tatou aiga ua maua le fesoasoani mai lou faatauvaa. Tai lava. Ona pei ona taua i le taimi ua sola, o le fiu o oe matua e talanoa i le whanau, ae leai se isi uiga, ona uso loa lou ika, a ua tatau ona e saili se fesoasoani, aua se mapusaga mo oe ma le aiga. Tele ia o alo ma fanau i le taimi lenei, taitau ma le faafofoga a le atunuu, o lo o nofonofo solo i auala. Ona ua i ai faafitauli e le o mafai ona tatala atu i o latou matua. Leaga e i ai le taimi e talanoa atu ai le fanau i matua, me matua, ah, se alu ia e malolo e, ah, e momoli lau faafetai i nai matua o lo o faia le galuega maeaea i alo ma fanau. E leai se fiu. E leai se fiu. O nisi foi o matua, Teitu, e le o fiu i le fanau, ae o lo o i ai foi a latou foi faafitauli. Faafitauli o le mafaufau, po o i ai foi nisi o vaega. Pau lava lea o lau fautuaga, aumai lou fanoga, aumai i i se i matou tilotilo pe i ai se aoga foi o lau auaunaga a alo ma tama fanau o le atunuu e fesoasoani ai i lou aiga mo le agai i luma. Aisea? Ina ia puipui ai oe mai le osiina o le Tulafono e te faatinoina ai ni sauaga i le fanau. Ia, o le upu moni lava, ia, o nai alo ma fanau, e le lelei uma tamaiti. Moni lelei. E i ai lava le taimi e sasi ai. Pei foi o tatou lava tatou. E i ai foi le taimi ou te sasi ai, e i ai taimi ou te faaletonu ai. Ae ou te faamoemoe lava au ia i le, e le gata i nisi ou te talanoa i ai, e le gata i lea o si ou aiga, ia, ae sili lea, o le faamoemoe i le Atua mea uma. Ae pei ona ou taua i le taimi ua sola, o le matou tilotilo, fai si maualuga laitiiti o sauaga i totonu o aiga. Ia, ia. Vaai a le lava le faasoa, tuu le faalavelave. Ngala. Faamisi. Alo, alo koele. Alo koele le faalavelave. O le maso o kukupa. Ioe, ioe. Ae aua e te fusia. Ia, ngai ule ka maiki. O langa lo tupu. Ai sa o le saunoaga. Aumai le kupe, ave le faalavelave, ave le taulaga, tulou. Ou te le o fai atu aua le faia se taulaga mai, ou te le o faaleagaina se Ekalesia. Pau lava lea o lau fautuaga, afai ua le lava lau faasoa, Vaavaai e. Ave lau faamuamua i si ou toalua ma si au fanau ma lou lotoifale. Ua leaga o le isi lea vaega o lo o vevesi ai aiga, ua kipi le moli, ua kipi le paipa, ua leai se credit o le telefoni. Ua atu foi ua le lava ia meaai i totonu o le kapoti mo le fanau. O lau fautuaga faamolemole, ave lau faamuamua i lou aiga. A o isi vaega, ia, e faasoasoa mai lava i le Atua. Ave i le isi au, a ua lava lau faasoa, lelei. A leai, vaai vaega e tatau ona ave i lau faamuamua. Aua le ave lau faamuamua i lau pia ma lau sikaleki ma lau aisaga e tau. Se singi le mea. E laka mai Ausetalia i le mea lena e oo i ai lou sese. Ioe, e mautinoa, e, pe lakalaka mai foi Amerika. Vaatu pe e tonu atu ma e le sese lau saunoaga. O le isi, o pei o lona atua le kapaa, le pia. O na e sao lau saunoaga, ua faamuamua mea na. A lea ua faamulimuli ia mea e tatau ona muamua. O le mafuaaga lea, lea ala ai ona vevesi aiga, ona ua i ai aiga o le tatou atunuu. Ne i faapea mai le atunuu, sole, e se a le mea lea e talanoa mai ai, ua ala ona ou talanoa i vaega ia, ona o lo o valaau mai le atunuu mo se fesoasoani. Aisea ua fiu le aiga, e oo foi i alo ma fanau. O lea e fiu mai matua e taumafai ina ia fesoasoani i le totogiina o pili o le fale, ae manao lava le alii lea po o le tamaitai lea na o le totogi lava sau ugiugi pia ai ma fai mea e manao ai, ae leai se fesoasoani. O lau lava ia fautuaga, afai ua le usitai ia oulua ma le tama o le aiga po o le tina o le aiga, fai ai se fuafuaga. E ese le taua o vaega. A o le vaega pito sili ona taua, aua e te soliina le Tulafono, ae valaau mai tatou talatalanoa mo se fesoasoani mo oe i ou faafitauli. Ai ake. O le isi tulaga o lea e vaavaai agai i ai, o le tulaga foi lea suā matamuli matua e valaau atu lau susuga, valaau atu se isi e aumai. Lau ua ma foi faapea e ova atu le tagata na lo laua. A, kua i sese sese. Moomia le fesoasoani, aua le suā matamuli. Ia, ma le isi vaega, aua foi e te vili mai ae talanoa ae taofiofi. Ah, tatala mai. Ia, o le upu moni lava Taito o lo o faafofoga le atunuu. Tai. O vaega tatou te talatalanoa ai. Malie lava. E na o au lava ma outou. Faafetai. E le mafai ona ou alu faasalalau i le Facebook pe faasalalau faitala ia ai ma ai ma ai. Ia. Pau lava ia o le vaega e tatau ona e silafia e le atunuu latou te talitonuina ai. Lau lava puipuiga o oe Atua ma le puipuiga o au ma le puipuiga o oe ma lou aiga. E ese le taua o le vaega lea. Faafetai. Matagofie le tulaga lea ua agai i ai o le va o matua ma fanau. Ia, talitonu o le isi tulaga foi lele, ou te fiafia i le tulaga foi lele faapea ua le gafatiaina mea foi lele tulaga o le fai o mea o le Ekalesia ma le, ae leaga le alu alu o le casino ua uma ai le 800, na sau loa lea ka fuaia le lotu. O le matua ia au a latou, tulou le gagana ua faaaogaina, faafoi mai ia maua ma tua ma a o le tulaga lena, ou te le fiafia la i ituaiga tagata faapena, o le o e saili mai tulaga faapena agai i le casino ma tulaga faapena e masigi uka alu ka mai loa oo le Aso Sa, tatou nofo le lotu ua leai se mea. A lea la la fosi, a la e silasila mai le alii, fai mai loa, ua matua kafiu le fai mea soo o le lotu, fai mea soo o le lotu. A lea alu, ave le 800, 900 i kai masini. O fea la le mea? Aai ai, e aai ai le tausaga atoa le 900. A lea mai na o saoga mea lotu i le Aso Sa, o sau taulaga e fai le loto fuatia ifo lelei. Faapea o mai avatu uma, fai le loto fuatia ifo lelei, ese le manaia. Mu lau taulaga. Mu taulaga. O le vaega pito sili na taua. Ia manatua foi taito. Vaega uma ia e pule ai oe Samoa. Ae o le taimi ia e te soliina ai le Tulafono. Sao lelei. Ia, ona lavelavea loa laia lea ma e lokaina ai oe le Matagaluega a Leoleo ma molia oe. Ai lava. O a la au fuafuaga e fai, o le fautuaga lava ia, ia faataumamao ese mai mai le soliina o le Tulafono. Ah. Manaia. O le isi tulaga na alu atu anapo, anapo po le gofo, na ou avatu ai se upu faapea, i le tulaga foi lele o la e tulimoe le tama, tulimoe le tina, i le, ua fiafia le omai tuua mai le aoga o lou afafine loa te, gogo mai lava, o a mai le aoga, lelei, savali loa le potu, ah, a ua leai se nonofo mai i lalo ma fai i ai le tama, se aumai lau ato, tuu mai i lau ato, ah, sue le ato, suesue le ato, le iloa po o se fualaau, o i ai mo mea o agaese o tulaga faapena, o auupega matautia, ua tupu i totonu o aoga, ae manaia le toe oo i sau saunoaga mulimuli e le faatonuina tu ma le vao. Taua le vaega lea, ona o le upu moni, o lo o i ai nisi o kengi tetele i Niu Sila nei o lo o latou faaaogaina alo ma fanau laiti, latou te faatinoina soligatulafono mo i latou i le faatauina lea o le fualaau faasaina. A, o le fautuaga i tatou matua, siaki aku a tatou fanau pe afai ua i ai se vaega ua le masalomia ai. Lua, siaki pe le o i ai ia muamua fualaau faasaina, auupega, ia a o le ava malosi foi. Ia. Siaki pe afai e le o i ai ni telefoni e le tatau ona i ai i latou. O le tele foi ia, pei ona avatu faafautuaga le tele o taimi, faamolemole, siaki nisi o upega, o vaega foi i luga o upega tafailagi o o ai le fanau. Ona e tele, tele ia o upega tafailagi ia ua le o toe lelei e ono lamatia ai ia, ia le vaai foi a le fanau ma o latou mafaufau i nisi o uiga mataga o lo o faatinoina ai. E i ai le taimi e talanoa mai le tagata i lou alo e faatusa o se isi e laitiiti ae mulimuli ane o se tagata fai amio valea lea le iku o mea o le vaega lea. Faamolemole matua, mataala, mataala. Siaki le fanau, siaki a latou meaaoga, po o telefoni, telefoni, o ako, o le laptop, siaki mea uma ia faamautinoa. O latou laei, tulou le gagana. O lo o saogalemu le fanau. Sao lelei. Matagofie tulaga ia. Matagofie le tulaga lea ua toe oo i le saunoaga aemaise lava aua le tulimoe le tama. Aua le tulimoe. Lau fiafia, o a mai le aoga, manuia faafetai. A la e le o vaai mamao. O le aso atoa te lua valavala ai ma lou afafine, valavala ma lou atalii. O o lua faigaluega gogo mai lava, sau le ia le toeaina latou, aemaise kai sau foi le TV, saeu, saeu le telefoni. A le galo le mea e tatau ona faamanatu i tamaiti. E gogo mai tamaiti, manuia faafetai, mom ma dad, ia go lea o le poto, o loa sasaa isi mea i le ato. E te fesili atu la i le taimi lena, ua aumai na o le ape e tasi. Tuai. Tuai, ua tuai. Ae avatu foi le faamalo i nai o tatou matua o lo o faia le galuega maeaea. Tai. Ia, e i ai le isi taimi ua lagona ai foi lou le lava, ia o le fautuaga, faatino pea le tiute maeaea aua le saogalemu o le fanau. Ia avea foi lenei itula o le afiafi Taito. Tai lava. E avatu faafautuaga i le tatou atunuu, o le tatou lasi savali. Ia. Lasi taaloga lava le Aso Sa. Faafetai. Ia, o le va o le Toa Samoa ma le Kiwi. Kiwi. Faamolemole Samoa, na ona toe tuutuu atu ai i ou autafa faamolemole faafautuaga. Ia maua e le tatou atunuu ia se weekend fiafia ma le manuia. Afai o le a alu atu ke savavali i o i le mea lea o le a matou faigaluega ai, faamolemole Samoa, savavali faatamalii, savavali ma le saogalemu, fiafia faatamalii, fiafia foi ma le saogalemu. E le faatagaina se ava malosi. E le faatagaina ia ni mea faapapa, tulou. E le faatagaina ni auupega malosi po o laau malosi. E le faatagaina foi lou nofo i luga o le fale, o tua o le keli, po o luma o le afi o lou sa. Faamolemole, e le faatagaina foi lou tu mai totonu foi lele sunroof o lau taavale, po o le oso mai o le afa o lou tino i faamalama o tatou taavale, faamolemole. E manaomia le tatou galulue faatasi mo le saogalemu o le tatou atunuu i le weekend. E amata atu lava nei seia oo lava i le po o le Aso Sa, a malama le Aso Gafua Samoa. Ia, e manaomia la tou fesoasoani faamolemole tatou galulue faatasi. Afai o i ai nisi o e silafia ma masalomia o lo o latou o atu ma ni fualaau faasaina, mea faapena, faamolemole, vili le tasitasikasi i le Matagaluega a Leoleo ina ia fai ai se fuafuaga. E manaomia le saogalemu, e manaomia le uma atu o le tatou savali, a o saogalemu le tatou atunuu. Afai foi se taimi e te ua taofi ai oe i le tou auauna faatauvaa, ia ae faale seki foi lou mafaufau i nisi o taimi e faatino ai le galuega, ia faamalulu atu. O le auga autu o mea uma nei, tatou ma le faafofoga a le atunuu, o le saogalemu o si o tatou atunuu. Faamanuia le Atua i alo ma fanau o le tatou atunuu i faagatama o sauni atu ai foi i le weekend. Ua manatua e tau lava le kiwi, a o le afa la e oo toeitiiti lava o Samoa ma Toga, Pasifika. Ia faapea foi le tatou Toa Samoa, e le gata i lea, o nisi foi o kalapu o alo ma fanau o le atunuu i a latou taaloga masani foi o lenei weekend. Ia maua foi lau Afioga Taito ma le faletua, se weekend fiafia ma se weekend manuia i le alofa o le Atua, faapea foi le loaloa o le tatou atunuu, faamaise le finagalo ma le agaga o le Atua i o tatou aiga faavauvau, ona o nisi o tatou aiga ua tuuesea ia nisi e pele ia i latou ona o valaau paia a le Atua. Ia i ai pea ia te outou le filemu o le Atua. Faamanuia le Atua i fuafuaga foi o sauniga o lenei aso sa, lumanai ai Taito, ia faapea foi le loaloa o le tatou atunuu. Ia, aemaise foi si a matou Ekalesia, Aso Fitu o le toe afio faalua mai le gata i Sitamaki, ia o Vailele, Salelavalu, ia ma le loaloa o le tatou atunuu i i itu e fa o lenei kelope o lo o i ai. Maua e outou se Sapati fiafia ma se Sapati manuia nai ou aiga, ua oo mai e masani, faamanuia le Atua. Ia, Savea, vaai se fomai. Vaai a se fomai. E lelei lava lau tama o Seu. A, Faagalo lau vai, faagalo lau vai. Sasa a le vai lena. A, ia, faamagalo le atalii. O le auauna faatauvaa. Ia, e poto lava le tautai, ia, ae sese lena atu i le tele o taimi. Ou te matua atu ia te oe Samoa, ia, e maua ai foi se filemu ma faamagalo ai le atalii. O le a sau auaunaga ua le tautamalii i lau silasila ma lau faafofoga i lenei afiafi, ia, tatou tuu i le Atua, ia, aumaia le malamalama e tautua ai pea oe Samoa i so o se taimi. Ia, o se soso atu lea i lenei itula o le afiafi, faamanuia le Atua i fuafuaga o lenei afiafi ma e manatua, 111 o le numera lea e te vili ai le Matagaluega a Leoleo i se faalavelave faafuasei o lo o tupu i le taimi lenei. 105 o le numera lea e te vili ai le Matagaluega a Leoleo ma faia foi i luga o le tatou upega tafailagi pe afai e te fia lipotiina nisi o vaega e le o se faalavelave faafuasei. 021 191 2849, maua le fesoasoani mo oe Samoa i so o se taimi, ia e faamanino ai vaega o le Tulafono, a o lau aiatatau. Faamalulu atu, afai e te valaau mai ae le talia le telefoni, fai si pisi, tuu sau feau foi lele i le tatou telefoni ona ou toe faafoi atu lea o le valaau e tali i lou fanoga. Ia faamanuia le Atua i lenei afiafi. Toe feiloai le vaiaso fou muamua. Soifua ma ia manuia. Malo Tonoa, talitonu o lea ua taoto lava ou paia ma ou mamalu ua ta talanoa matagofie ai foi le polokalame. Se galuega e maea ona tatou faia, ia, tatou lava ni auauna le aoga ia maualuga le viiga o le Atua. Taleni e atamai foai e le Alii faia mo lona viiga. Faafetai talatala i lenei aso. Lagona lava le fiafia o le loto aua e seasea ta feiloai, ta te feiloai lava i nisi mea i faleoloa a o luga i i, ia, lea lava ua maua laolao lelei saunia e le Alii. Ia, lea foi ua ta mafuta e silasila mai o vaavaai atu, ia o le viiga foi i le Atua. Faafetai mo mea uma lava. E le selu atu pe tau faamateleina ua lava le silafia e le mamalu o le tatou atunuu. O lo o tatalo foi le tatou atunuu mo outou, vaeane outou paia, mo outou mamalu, aemaise le aufaigaluega paia a le Alii. Ia agalelei pea le Alii ia faatupuina pea moemoe fou ma mea lelei aua la outou tautua ma tavela i le mamalu o le tatou atunuu. Faafetai o lea foi ua e tanoa ma e faamanuia si a tatou ave i uta pei o lea tulaga. Ae faafetai tele lava mo lou tili alualu mai ma faataunuuina le ta polokalame, o lea o le a toe taliu i ou faiva. Agalelei le Alii, puipui lou soifua, alofa tele atu i le faletua ma le nofo alo, maua se weekend filemu ia te oe le uso, vaeane le suafa, Tuimavao, ia ma le faletua ma le nofo alo, a maea foi galuega o lenei afiafi, faamanuia le Atua, saunia le Alii. O laolao lenei, tatou toe feiloai, faafetai i lou tautua atunuu, ave le viiga i le Atua, ae faasoifua ia Tuimavao. Soifua ia Taito, soifua Samoa. Soifua. Soifua.